Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, sika magayam ti masabat ko. O naklakit din no nayaw awan a tao ija iigit ti baybay. Anya? Ay una yun talaguyaw kamatan. Katpud no mata. Kita ang manday talangam. Huh? Uno, awan sarmeng ija balayaw. Anya? Among ka di? Manipod ubi nga aging ga ita at 35 titawin kon. Si kalaang tinakita kanapuutak abakla aduoy. Ha? Amin nga min anak kita amok abakla ket nadalos da kitaan. Saan akasken ka kasla nagapu ija dalikan. Anya? Naguyaw mo tan, ti awalan ba in amiya nung kasta ti imbaganakan ka? Ay, wan nga Rod. Ada nga min rugit na, di kawas ko. Idi nagsabat kami. Kaputan na panak nga ron nagugas iti carrots, ijay trading post. Ay, nakauy-uyaw day jay amiya. Anya nga tati ikarkarit na ah. Tsaka man mo, nakauyaw. Ibagana pa ado uyak ka no. Dooy, Tugyot. anya? Imbaganakan ka ti kasta? Katway. Imbagana mo't lang, iti nagsabat kami. Aniya? Ay, nako. No syakla tinang ibagana iti kasta. Tinibab ko adi na oras. Kita tanto ah. Wan, tibabam. Maruwam iti kasjay nga aramid na. Ay, nanggigil ako. Nasaya ata nagsamat ta. Sika, Anton nga asawa ni Mia, anak uyaw. Ha? Ibagaklakan ka ah. Bagbagaam ko mati asawa. Saan akas jay ti aramiden? Mabit lang. Anyat ka't mo asawan? Naa, apay, saan mo nga amon ti aramid jay asawa? Nakauyaw ni Mia. Amin matlaang na masabat na, kat uyawon na. Anya? Agasam man ti pananguyaw na kinibakla. Imbaga na ka no, akas la tao ija igid ti baybay, gapo iti langana. Anya? Natural amarugitan, tanapan kat nga ron nakitangdan. Ngamday asawam anak uyaw, anya kuma. Ay, kasuda ka ti. Nala, pasensya kay kuman. Di ka madanagan, tabagbaga akta asawak, Raisa. Anya? Kasta timbaga day jay aray sa kin kalakay? Kadunungan na nga min jigayim na aduoy. Bakla pa'y mat nga rod. Anya ka din detang ibagbagam si Kamiya. Nakababay mo, deta pa naguyaw mo ah. Ha? Ay, saan ko mat nga uyaw unday jay abaklakit? Ibagbagakla ang matipod no. Anya? Nagpadaan da adwa iti day jay aray sa? Bakit? Siyak ti may babay ni ti detang aramidem. Naimbag kumamag, ano si kalaang ti pangibagaan na? Saan mo tapati siya nga asawa mo? Basta, dugyot akitaan ti rupa de dya abakla. Agraman de dya araysa. Kasladan na tulad de dya kapupo or abantay. Anya? Kaslabado da iti Lunes kat agingga pa iti Biyernes. Ay naapo! Sika manan? Anya? Naggapuam alubong, takas na tilangam? Hay, aguyaw ka man ako nakon. Siyempre, nagapuang kiji trading post, ano pa nagugas iti carrots. Apa iya, anya pa ikot mo. Awan matkit day, nakakatawa lang amin iti langam. Siguro, awanon may sang mo anya, isungan anusam ti kas tatrabaho. Anya? Di naklatultuladan. Kitaan man tilangak, nadalos akitaan kumpara itilangam. Iyo,
Uray kasta kumamat ti trabaho maka. Rumbang kumaanadalos latamat ti langam. Saan kita kasta? Kaslasik ka ti kadudugyo ta na bakla dito'y lubong. Nasabat ko ni bakla itay. Kinatawa ak mananay iti kasta unay. Anya? Masiguradok nga gipulong mananday dya ken ni Raisa gayem na. Kat ibagan tumanan ni Raisa ken ka. Ay, unay kan bakit? Nagalas sa talaga to galim. Imbagak matken ka saan ko nga uyawan. Ibagbagak laang tipod no. Sana ya? Ay, nako. No adnan tumanan ibagaken ka day dya Raisa. Ibagam kanyak, tasyak ti makalaban na. Ay na, nakauyaw ni Mia. Kawam mo, trabaho na. Wan nga rod, nana. Amin mo tan asaan arumbang nga uyawan kat uyawan na. Ay, naimbag ka ni bakla. Tamo na ti trabaho. Saan man alaang-laangan ni Mia dagiti agugugas iti carrots. Tado ti bimak ng akasjay ti trabaho da. Jakman amo iti dayjay amiya, nana. No apay akas tauna iti pananguy-uyaw na kinibakla. Isuki di ati awang panuno na. Nadiskarte di bakla. Amo na nga agsapol iti pagbiag na. Ni Mia ngay kuma. Umayladay jay ababay dito'y tersenak. Taguyaw-uyaw ta pagsasawak ko naktumad. Karurod ko man nagitikas ken kwa na. Aywan anana. Bagbagaan nyo man. Barang da kayo tidenggan na. Taadayo anatataangan kayo. Ay, una yung tikas to'y abiyag. Awan manan si Daang. Oh, apay mas daw ka. Ket awan mo ta talaga ti si daw. Itay payagsapa. Anya kalaki din na ya. Ay na, una yung tikas to'y. Inak man langan ijiterse na ni Bakit Saling. Inak pa'y lang umutang iti masida. Anya, mapan ka manin umutang ko na. Ket adapay lang ti utang mo ijay. Katanya ko ma, saan kumat nga itarayan? Bayadak ba't lang? Una yan. Makamuka. Lay tati bagbakin ka. Di ka kami nagtrabaho. Tapno at dalatay gatang mo. Di ka lamang namnamay ti sweldo. Ay na, nagadumanan nga ibagbagam si Kanton. Naimbag kumamot no saan ka makipangan iti mapan ko utangan. Salpag ka. Anya? Di ka man langan. Anya, umay ka manan umutang ko na Mia. Ay, wan ko manana. Sige matan ah. Ay na, una yan. Nagatidog pa'y laday to'y listam dito'y. Alamat tan anana. Sana bali, bayadak tumatlaang. Saan kumat nga itarayan kat? Ay, uray may sa kilo lang akar ni ti baboy nana. Kan nayunan nyo matan ay tinatang. Anya, kan may sapay apak gayam anapkin nana. Day talaang, awanan. Ay, kan nagadaon. Alaki din anana. Bayadak matlaang into no may alawas. Apag isuntong agswildo nila kay ko. Naibagman tayo may ka dito tersenak bakla. Wantata, ilakwanak man iti 2 kilo chicken meat. Ken, payadak metan dyan na surok asang gasot ng utang ko. Kasta, tiket ko. Agbayad ti utang na, urasan asisingsingiran. Ang lalaki din na yatata. Awan pa'y mati na po utang ang utang ko dito. Yadyak binayada ng tagos. Huwag makidiya. Tay dyaman na miyak ipagbagak. Yabal lang mapalabasan. Nagatidog na tulistan na ito. Anya? Ni Mia. Ado utang na dito eh. Kiwan. Iso, di ka nakilang ti utang. Intungkwan, isurat ko tinagan na dito sa angot ti Tersena. Tapno lablabsan ti ano at tao. Anya? Ramin anok matay na sining-singay. Yung tijak kaya. Isupay tataganas na makaugal tawa ng bayad. Anya? Naglastog nagsasao. Kan nakauyaw-uyaw. Ngam di magmakabayad ito utang na. Kiwan. Iso ko yung turo. Makitam. Wando masalaw mo dito. Pakibagam man. Ngaw magbayad ito utang na dito. Nung saan?
Barangay ka. Oho, lastog na amin alastog. Ngam di mat gaya makabayad iti utang na. Ti awanan bain amiya. Wan nga ron, masabat ko lalaya babae. Ibabam, maruwam ko naktumat. Hay, nalabis ti pa nagsasauna ken panaguy-uyaw na. Ngam di namat kita, hindi bagina. Ay, uray kastuyang lang. Uray kastuy tila uyawan na. At least, makaturo ga kiti nasaya at nung itirabi Kaputawan ti utang ko pampanunutay kakaskin kwa na. Kat ibagam kan ko na ano agrana kayo, bareng maamiris na asaan anasaya at yar aramidan na kan ka. Ibaga ka talaga, mare. Ay, naimbag ta nakita ka ang taon. Nana, Ibagam man ka ni baka mo. Nga umay na mabayadan ti utang na dito. Nabayag mo tayo. anya. Kasadumat din ti tirsenak, no? Kastalatan ti araramidan na. Basila nga rudan ti maganganan siya. Nagbayag pa ila ang mga bayad iti utang na. Di kagdanag, Nana. Ibagak aba man na makaaway dak. Sa pa'y singiran, katiso pa'y tadaganas na nga gungan. May dito'y nga umututang. Nakasingsing pa at sakit agpakpakaasi pa'y. Nana, Iba nga mga umayag bayan. Tano saan? Isurat ko tinagan na dito'y sangot ti tersenak. Kantigatan ti utang na. Marwamitan. Unay matan tayo siya bakit? ne, si Kapay ito ti makapungtot. Kunamat lang nung nagdakil agat at ti utang ko iji nagbasit at tirsena na. Just kikit di. Anya, si kalangarudan din nakautang. Ngam kastakid din, ti panagsasaom. Unay ka matay. Kunam mala no milyonis ti utang ko kenkwanan. Anya, Adala kwartak tamapan ko bayadan ti utang ko kenkwana. Ta isipat ko iti rupa na. Just kaya bakit? awanan ka matan iti bain, Mia. Ah, Imbes ang mapan ka makisarita iti nasaya. Ngam kastakid din ti bagbagam. Mangibabayin kayo ti kastang arabid mo. anya? Tapno mo man niya. Saan lang ani bakit saling tinakaibaga kanya kiti dayta? Uray ni Tata Bursyo. Imbaga na kanya amapan mo bayadan ti utang mo ijay. Anya? Kan saan la dayta? Uray ni Maridolo. Imbaga na matlaang nga adda utang mo ijay anapkin. Mangibabayin ka. Ne, kung naklakid din na jetersenan nila kay Bursyo, tinakautangan ni Mia. Ura magagaan dito, nana. Ay, kawain. Ni Mia, tindugan iti listan dito'y tersenak. Anya? No saan pa'y nga umayag bayad? Talaga nga isurat kong tinagan na dito'y sangot ti tersenak. Isurat ko tinagan na kanumanaw, ti utang na. Wala. Baring agbain kit umay mo tinagbayan. Ay, kano agbay na? Dayjay apuskul ti rupa na. Uray pabay nam kat saan agbayin. Sa bagay magkindi Into lang na ti kinapuskol, ti rupa na ti tsaske. Ay, makapapungtot ti kasi nga ugalay. Uyawan namin ang makita na ngam di mga rod makabayan iti utang na. Oy, nasaya ata nagranata si ka anak uyaw. Ha? Ang mga no saan ka nga aware, iti mapaspasama kita glawlaw mo. Anya? Kahit ko lang ay bagakyan ka, ang nakalista tinagan mo isango ti tersena ni Bagat Saling. Anya? Uyawan na ka nakalagrog iti bandok, ngagap-gapo iti trading post, ngagukugas iti carrots. Ngam ti utang mo, di mo mabayadan. Anya ka din dayta ngay magbagam? Kunwari ka pa. Ah? Ala, inka ni tersena ni Bagat Saling. Inka bayadan ti utang mo, tapos saan apaglalabsan na kiti tao dyan, nagdaklanagan mo yan. Anya? Ay unay kamutan nana.
bayadak mo't kat ti utang ko. Anya, saan ko mo't nga itarayan? Tapno mapan nyo isurat dito isango ti tersena nyo tinagan ko. Sapay kat nagdakkel. Ay, saan ka ngagsaw iti kasta? Kaputa manumaten adaras anak isarita akin ka iti nasayaat. Nga umay ka agbayad iti utang mau. Ngam sikapay ti adaganas na ngagungay. Anya, ay daytoy langayam ti wagas ko. Tapno umay ka agbayad. Ala, gusto na. Manipod ita, aginggat inggana. Saan akon nga umay umut-utang ken gumatgatang dito'y tersenam. Salpagkit de. Nagbasit nga utang ko ngam imbabay nakmatan iti kastaunay. Ay na, nagtangsitan. Ay na wow, nagmayat at tapisan. Anya ko na? Nabayada mong ti utang mo kini bakit saling? Wen lakay, apay ka de. Saan lang ani bakit saling tinangisurat itinagan mo iyasango ti tersena na? Anya? Inka di tersena ni Tata Bursyo. Nagdakkel ya nakasurat anagan mo iyasango ti tersena na. Anya? Saan ka man nga anya dita? Mapan ka gitin. Inka bayada din. Mangibabain ka asawa. Unay mo tanday dya alakay. Nagpadaan da ka ni bakit saling asan ang makaururay. Anya, tas sika pa iti talaga anatangsit. Kat sika lang aruden tinakautang. Ay, day tanga ugalim ti makapaasar ka. Sika tinatangsit, nga awan mo ti itang tangsit mo. Kita man lagi dyo uyawam, nangro na kinibakla. Awan na pulos ti utang na, apaka ibabay na, gaputan nagagat amapan makipurdiya. Anya? Saan akasking ka? Nakauyaw ka? Adumot ti utang mo nga oray la, maipaspaskil tinagan mo iti sangwanan nagiti tersena. Tsaski ka nga asawa. Ay nawaw! Liklikam ti aguyaw, no awan mat pakakitaan. Agagat kakit di, tapno adalamutem kan ada ibayad mo iti utang mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Itay payadi ka matagtagarit bering bakay. Naunag nga ron ti pampanunutag, lakay. Anya da ita pampanunuto maya? Anya nga tano tumarayak mat akagawad dito lugar tayo, lakay. Ay nawaw. Saan man akong kumpurmi ti mapampanunot mo nga ramidon sika? Saan mo't siguro adakas no ipadas ko mo't lakay? Anya ko matyaam mo may papanikikasta abanag bakit? Awan ngam kasanungay no mailawan ang mga bakak. Ado mo't ti amok akalugaran tayo. Ti daduma, followers ko pa'y iti Facebook. Awan, ato ti kagayam mo. Ang kabaalam nga raw, tiyag serbe. Al-dawam manan tag-tagay na bakit? Ne, si kamagayam Mari Bereng, anya ti masapul mo?
Adda na patag nga ibagakan ka, Mare Siasya. Anya day ta, Mare. Manungal daw mutin ang nagpampanunutak, Mare. Anya day ta, kunak. Tumarayak mo't intun umay nga eleksyon. Anya ti kunam, Mare? Padasak man mo't ti tumaray kas may sa akagawad dito'y lugar tayo, Mare. Si kakit di mo, Mare. Saan anala ka ti agbalin a public servant, Mare? Tumaray ka kas may sa nga opisyal, tapno agserbe. Saan atapno agpabanglo itinagan mo kan agtugtugaw di barangay hall. Kanya ginangay ko manang Siasya. Tumaray mo't kas kagawan, limanang biring. Ay, wen kanumit. Ay nawaw, kabala na ya. Ay, jak man amoy iti kumarik. Kumkumpor mi nga ron ti mapampanuno na. Adama, mayat a negosyo na. Ay na, limanang biring nga talaga. Apay nalakay ha. Kastamat lang ti kunakken kwa na. Nga makasla disidido man. Amang ano siya muna, ay gistorya, kanagtugtugaw lalay, nga di barangay hall. Ay, jak man amo iti kumarik, Frances. Nay, si kamat ti lumabas, Mari Bireng, sa dino ti papanam. Saan ka di ang naibagakan ka ti planok, Mare Siasya? Nukasta, talagang ag-apply ka, Mare? Una, sa anak nga agululbud, Mare. Iti saan nga agbayag? Addanton ti kumarim akagawad. Ay, umasidag ka man kanyak, Mare. Agtagtagainip kan samat. Ay nawaw, grabe kamot, Mare Siasya. Kasla saan mo't ako, Mare, ti pangibilbilangam kanyak no kastalaang. Ay, saan mo takasta, Mare? Ay na, Mare, di ka nagpalawag. Amok adinak matlaang kayat asuportaran. Iso akasta ka. Angam okay lang. Uray sa anak asuportaran. Adumat dagiti makaamam mo kanya. Pagpanunutam kumapay ana imbag, Mare. Nadagsan matlaang ti responsibilidad dagiti kagawad. Saan nga ay ayam dayta, Mare? Ay nawaw, sa dino tinagapwam, biring bakal. Nagaplayak alakay. Ay nawaw, anya tinaplayam. Ikampanyanak to, ah. Lukas talaga gaya, makayat mo mo'tiag taray kas kagawad dito yung lugar tayo. Wun lakay. Ado ti gagayim ko dito yung lugar tayo. Kaya't asawan day ta, sikatak dito yung lugar tayo. No sikat ka, dinala ka laang ti mga abang. Unay kan bakit? Tila mapampanunot mo matay. Maan ano nga min ayan, may pamaysamlangan ti atensyon mo iti negosyo. Ay kat ipadas ko mat, ah. Imbes akong kontraan na, tulungan nakit din lakay. Di mo kayat day jay, no mga bakak, di ka nayon tumat ang mainayon tinaganta iti listaan, dagiti makaawat iti ayuda. Anya? Desidido ka kanin iti dayta plano, Mari Bireng? Wan ko naklangarudan, Mare. Adto iti flyers ko. Agam-amuta, ngam ikan kalata, tapno adda basa, Mare. Ay, mayat nga agpaiso, Mare. Ang kabailam mga ta. Sana parikot day ta, Mare. Nalakalaang matitrabaho nga agtugtugaw. Ay, saan mabalinti kasta, Mare? Ay na, siya akong ti madanagan kun ka. Anya kumangay ti pagdanagam, Mare. Ado ti followers ko kunaklangarudan. Sure win day tan, Mare. Ay, saan aday ta ti kayat ko asawan, Mare? Amok matkit de, asikat ka dito'y barangay tayo. Ang amom ka diti aramidam, no bilang banta mga abak ka, Mare. Ay kat adalag tulak ta, Mare. Tinapatag itakot mga bakak. No mga bakak, dinasaysayat manan. Kanayon ton amainayon tinagan mo iti listaan ti makaawat iti ayuda no kwa. Kasarita yung tuman ni Biring nana. Apay ti anak ka rin ay. Tumaray kanumot kas kagawad dito yung lugar tayo nanan. Anya, kayat na ba ti agserbe?
Mananaganak nga raw. Ang mga notiyang muna katagtugtugaw dala nga di barangay hall. Ay. Agar-aramid day dya abireng. Ado ka no ngamin, ti kabarangayan tayo agayim na. Kan titaduma, followers na ka no iti Facebook. So sigurado sure win. Ay. Saan mo ta basta-basta ti agbalin nga opisyal kat? Sa maysa, anya ngay ti amo dya anak ko. Kaawang pa'y mat experience na. Right nga rod na nang. No mga bak, di ibasto lang dagiti tao no di naammo ti aramiden na. Anya man ang tinapanunot mo ay abering anak ko. Apay ka di nanang, adda ka diti pariko. Tumaray ka kanumal kas may sa akagawad dito'y barangay tayaw. Ay wala nang, ikampanyanak to kadagiti ko kumariyo Ada nga ron plano para iti barangay tayaw. Awan pa'y nanang, ngum ado ti followers ko iti Facebook. Kaadwan metlaang kadagiti kabarangayan tayo kat gayem ko nanang. Anya? Iti saan ngagbayag, kagawadak tumet nanang. Saan nga ayam ti kasta abanag anak ko? Saan aya nga iso ti uso ita nanang? Uray awan ti ammom no ado ti followers mo, mga bakalata. Jeda Duma, ado ti followers da. Ngam talaga maapiman akabaulan da ti agserbe anak ko. Padasek met ananang. Di kay kumuntra, tano mga bakak. Number 1 tinagan nyo iti listaan dagiti makaawat iti ayuda. Ay. Talaga nga ibabain no kastalaang anak ko. Umadanin ti eleksyon, lakay. Nasken asumuro tak kadagiti kakadwak nga kampanya. Andakan ka rita, bering bakat. Di bale tano mga bakak. Addan to pakairanudan nyo, lakay. Andakan ka, no kasta ti kayat mo. Saan ka nalapdan? Rumbang lang. Itaanya ko mga minaga po alakdan na ngay. Imbes asuportaran na. Madanagan naklaeng. No mailaw ang mga baka. Ang mga no di mo tukit di amo ti araramidam. Ay, awan na. Anyan tungay ti may tulong mo iti barangay no kasta. Uray awan ti amok no ado ti followers ken amok. Sigurado ang mga bakaklata. Wen, amok nga ado ti amom amang ibutos ken ka. Ti salsalud-sudag. Noan niya ti kabaalam nga aramidan para iti pagsayaatan ti barangay tayaw. Panagbuboto senin tun umaya Lunes manang siya. Wan nga ron, kinasaritan ako ni Kumari Bering. Apay ka numanan? Inayon ko kanu itilistaan dagiti ibutos ko. Kunak man nuado dagiti amamo na amang ibutos ken kuana. Isupay lata kanumet at ibutos ko. Ay nawaw. No siyak tinaibagan na iti daytag at yak aramiden. Itanyak maga po. Siyempre, ibutos ko matan di amok ang kabalan na tiyag serbi. Ay, tidakes ngamin iti daduma. Pagbalinan da nga ay ayam ti eleksyon. Uray pa da kasladida ang mo ti aramiden da. Naturad da nga agaplay. Ay, correct manang. Isada tayo abutante, wise tayo kuma. Ibutos tayo lahat tadya amo tayo, responsable. Sikat man wano saan, tinapateg, responsable. Mano ti panangilakom iti baboy mo, nanang? Ay nawaw, pangusaram iti baboy bireng. Pag-blowout ko, nanang. Amok nga minin amay saak kadagiti mga bakas kagawad ti barangay tayo. Anya? Siyempre, sikatakmat dito'y lugar tayo. More friends, more followers, more botos. Ay nano siya lang ti saludsudam. Saan ka nga ibutos anak ko? Saan ko mga iimot ti suporta? Ngem no may papan iti panagtaray mo kas kagawad. Saan ka umanugot? Awan ti plano kayat mo nagbalin ang kagawad. Ay nawaw. Kas nakunako, nanang, ipadas ko laeng. Isumat ti uso ita.
Nukas talang ti kapanunutam anak kaw. Sayang to ti butos daken ka. Nangaba ka talaga ni Manang Biring, Manang Siyasya. Ay, wan nga rod. Sikat nga minpiman, dito'y lugar tayo. Sapela kumata mo na tira aramidin na. Ken sapela kumata da may tulong na iti barangay tayo. Saanan nga iso ti pagsaritaan ta. Amangan kit din umaylawan alumabas kat mangeg na. Gumuran to kit din. Ay nawaw, puno man ti bagbagata Manang Siyasya. Narigat ti agsasaw ita panawen, Francis. Amangan no da tao pa'y ti mapadaksan. No saan lasikat da ita? Alangarin ba't kat ang mga abak? Agsardeng kan. Amangan kit din no panunutan na abasher ta. Nangabak kamot bakit? Ay nawaw, amu kun day talakay. Awan pa'y ti resulta ti eleksyon, ngem amu kun amay sa kadagiti mga baklakay. Isagana mo ti bagim. Sana mabalin ngagtugtugaw ka lang hindi barangay hall. Depende alakay. Na, ano yung ti kayat mo? Agsweldo ka nga oray awan mo't araramidam? Mabalin lata ano kayat ko. Ay nawaw, dahi takit day. Apay ngamin aya amadanagan ka unay lakay. Siyak magtagtrabaho ka. Agar-aramid ka lang ti pakaibaba inam. Anyan tulangan ti ibaga ti pada makagawad. No di maamo ti araramidam ijay. Padasan da lang tagreklamo. Talagang aglalaban kami Ay, na yun, bakit? Kat, si kamat nga kagawad Bireng, ayan nantiin paaramid ni Kapitan King ka. Saan pa'y analpas? Ay nawaw, kat no nabayagan nga in paaramid na dayjay. Unay kamutin. Makauray ka Saan ang mabalinti kastangar aramidem On process nga rudon. No di mo amo ti aramidem, agpasuro ka. Saan akasta? Anyan tungay ti maibaga dagita nang ibutos kin ka no kastalaang Bireng. Ti kayat mo samot kat agtugtugaw ka laang dito'y barangay hall. Umayak man, Marisha siya. Saan kayo kading ag-report ti barangay hall, Mare? Masadutak amapan. Sa maysa, nagado ti ipapaaramid ni Kapitan. Jaktupay ammo ti dadduma. Ay katsurusuruam, Mare. Di bali tadamad dagiti dadduma akagawan. Isudan at ti mga ramid. Katsikangay. Kagawad lat na, Mare. Nagturad ka nga ag-apply kas kagawad. Sa ita, di mo ammo ti aramida, Mare. No ammom laeng, Mare. Apaan na kun dagiti padak akagawad. Ay di kan agreklamo. Takinayat mo matday ta, Mare. Apaan da ka tatalaga adi mo ammo ti aramida, Mare. Anya ti may baga ni Manang Biring ken ka Manang Siyasya. Isa di kasarsarita mi tayo, saan ka di? Juan Francis, nagadu ka no nga ipapaaramid da ken kwa na. Apaan pa'y kanong dagitipada na akagawad. Ay kitanusan na Tawan mat tinang pilit ken kwa na tumaray kas kagawad. Ado lang tiyam amo na amang ibutos ken kwa na. Apa just na aya. Ay, amo pa'y no anya ti mapaspasamak dito'y lubong, Francis. Ado ti kayat na nga agsirbe. Jak amo, no agsirbe nga tatigagara da, wano adda pa'y sabali. Tumpak! Isong agpanunod tayo abutante. Datayo matlang tayan na numaminsan. Gaputa sikat, ibutos tayo mutan. Saan matkit di nga amin? Taadda matpiman dagiti sikat nga amuda ti aramiden da. Adalang dagiti sumagmamanaw akas ka ni Mari Biring ti mindset na. Makapa-stress gayam tagbalin nga opisyal lakay. Ay nawaw, apay nga reklamo ka. Apay nala ka nga men. Ngam nalabos matan ti kastoy. Nagadupay ang mapagmimitingan dita. Adupay a report ang maaramid.
apaundak pa yung dagiti padak akagawad. Talaga amakang kaano di mo amot yara aramidem. May samot day ta kapitan. Nagado nga ipapaaramid na. Ay, agtungpal ka, tamabaybayadan ka mo. Di kag sadot-sadot, bakit? Ay, nagrigatan ay ati kastoy. Tay kunada nga role, politics is not for everybody. Iso ano ammo mo no alanganan kahit di ka ba alam? Di mon panggapan ti tumaray kas opisyal. Agpanunot kay ti maminribo no adda maaramidam apagsayaatan ti barangay tayo. Ay, nawaw! Saan analaka ti trabaho ti maysa nga opisyal? No ammom adi mo kabaalan, di mon ipilit. Kada tayo matabutante, agbalin tayo awais. Ibutos tayo dagiti kabaalan na ti agserbi, sikat man wenno saan. Tinapateg ket adda ti maaramidan na apagsayaatan ti barangay. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay, nawaw! Bigat! Naa, adda ka di parikot mo ninya. Nadadaal manadal daw ko ang nakakita kada kayaw. No apay ngamin adito'y paylaang at tinagdalanan niyo. Dito'y laang matidalan may. Kan awan matidakas nga inaramid ko kan ka tapnuguraan nakakasta. Diyak kaya tikasta pa nagbadbado yaw. Anya? Mabalin ka day, ano rumwar kayo kat pilyen yung matatay presentable akawas. Saan nyo abagay tikasta akawas? Kas kayo lahanger. Awan mo't ti makitak ama di iti kawas ko. Apay? Awan ti sarmeng ija balayaw? Bayam, agsarmingak to apaman ang makaawi da. Naputot man ti ulo managawid ninya bakay? Kasanaw, bigatan ani Nana Lucia ti masabat ko di tadalan. Apay ay akaguram unay ni Nana Lucia. Adda ka di naramid na di mo nagustuhan? Diyak nga rod kaya tikas di pa nagbadbado na waldo lakay. Ay nawaw, agraman pa nagbado ti karuba pakibiyangam. Pilyen damat ko maatibado amay bagay kadakwada. Kat bagay mo't ni Nana Lucia dagiti kawas nga isusuot na. Kano aglang-lang ang hanger itay. Ay nawaw. Sikat ti ayan ti parigod bakit? Nasken ngagpa-check up ka, senyalis daytan. Awan sakit ko! Kumpormila dito ti tilawam. Saan kakadipay analpas, Lucia bakit? Saan pa'y tinong lakay? Ay nawaw, itay kapay di tasangwanan tinalawa sarming tayaw. Aglisi ka kumamit ta siyak matyag sarmeng. Awan mo't ti makitak ama di iti kawas ko lakay.
Awan mat, magbagay mo tupay. Saan kanumag ko na ninya? Agrup-rupa ak kanu ahanger lakay. Hanger. Isumot ti ko na ninya itay nasalaw ko dita kalsada. Hay apaw, di mo latan ni kaskasaw noon niya iti bagbaga day jay atao bakay. Day tapay lang mat anin niya ti kunam. Dilawan na amin na makita na. Ay, aguray ka lakay. Adda ka di papanam, nakapulis ka mat. Agpasintro ak, mapanak lang agpapukais. No kasta nga raw, gumatang kamot laangan iti abastaw, tapno sa anak kun nga agpasintraw. Ay, una, mabalen, ilistam laang tamangan no at dati malipata. Agyaman na, tanakalagip ka basang. Ni Tata Tinong ngay nanalo siya. Nagpasentro, Melissa. Anya ngay tinaramid na iji sentro, nana. Agpapukis ka, no? Usto ano nalagip na ti agpapukis. At idugmat nga minan ti buhok na, nana. Wan nga road. Na, una yun, day ta akaaruba yun, nanalo siya. Apay ka, day. Agsirip-sirip man ang ititawad, Nininya ka, day. Wan, masiguradok nga iso dyan agsirip itay. Agsipsipot siguro manan iti dilawan na. Talagamat nga inbakbakit nan tikasta nga ugali na, nana. Iso nga awan apulos ti gayem na takasta ti ugali na. Karurod na met amin. Uray siyak, nana. Tunggal agsabat kami dita paradaan. Ada ka na yun comment na kanyak. No daduma, suggestion ka, no? Adayumot anapimpintas ka ngam iti daytaanin niya, Melissa. Nagrubata ko ninyo bakay. Magan-anad ka. Itama, tama nga nung makiapa ka manan kadagiti karuba na anak. Saan mo't asyak ti makiap-apa kadakwada, lakay? Ay, amok ti ugalim bakay. Syakla ka na yun ti kamali iti imatang mo. Saan da ka nga apaan dagiti karuba? Dawan ti makagapo. Agin sisingpet lang dagita, no adda ka lakay. Ngam no awan ka, natangsit damat. Agdalos ka gid nawan daramidam. Tapno adda ti pakakumikumam. Jakat nga agawid kang addaman ti kabinpinugkaw mo dita. Nawatam ka day. Wunan! Agrubwat ka kiti. Tama nga lumala daw ka itilakad mo. Agpakada ako nanalo siya. Ay nawaw, nasapapay mo't, Melissa. Ada nga min napatag-alakad ko, nana. Imay kayo laang sinarungkaran. Alaam nga rod day to'y basang. Ay no, anya kay dayta, nana. Kamuti kan saba, mayat dayta ang mailing ta. Ay no, agyaman naklaunay nanalo siya. Awan anyaman na, basang. Pasensya ka ano day talaang ti kabailan mi nga ited kan tatam atinaw. Da kayo kit dimet, nana. Sa anak mo't adumaw dawat iti kasukat dagiti tulong ko kada kayo. Alaam kit din. Tapno maramanam mo ti bunga ti mulam eh. Ay nawaw. Ay niya mo day ta kulay ta buok mo, Melissa. Kasla rainbow, mate. Agur-uray gaya man ti perfecto a kalugaran mi dito'y dalan. Day, apay adi ka sumungbat. Day talaan ka diti ibaga manang ninya. Ay, no siyak ti sika. Brown latta ko man ang kulay. Awan ti bibiyang mo ata isumat ti kayat ko. Buok mo aya. Ay, na suggestion laang mate, Saan ko akasapulan ti suggestion mo? Ay nawaw, ibagbagak lang aruden no anya akulay ti may bagay ken ka. Ulitak manan. Saan ko akasapulan ti suggestion mo? Anya kumati ammom no may papan ka dagita banag ngay. Anya ti kunam. Ulitam man. Saan asyak ti butbut ngam? Saan ka kabutang uray no bakbakat kangam iti siya? Ay
Ay nawaw. Apay akas tangay tapukis mo tatatinaw. Iso ka no matibagay kaw. Una dayjay barbershop ninya. Pangit tupay. Anya? Patpatsama na kitang agpukpukes. Haikat ati bagay mo. Kasta ka day? Kawamat. Kita amat Kasla iskrab mo tapukis mo. Di balilatan Hanya di balilatan. Ay na, marurudak to pa yung kita iti kas tapukis yo. Agkalugong kayo manlangan. Nasakit iti mata. No marurod ka. Agkidem kalatan. Tapnoan ti parikot. Agraman pokis kaw. Pagparikotampay. Bagay mo matgayam ti pukis mo, tinong lakay. Katuan mat ngamen bakay. Nangag ko ti panagsasaunin niya kan kaitay. Di mulatan ni kaskaso na itakaruba bakay. Awan ano kasta ka na yung talaga nga awan ti makigayim kan kwa na. Oray asino mat Mano atawandan dito'y ngam awan pa'y tigayim na mag. Ay nawaw. Asino mat ti mayat makigayim iti tao akasta tigalad na bakay. Kagura na amin nakaruba na. Nagadoa suggestions na. Jak ammo. Amangan kit dinusan laeng akaruba na. Amangan no entero kit din ang bumarangay. Kat kagura na. Lakay, nakitam ka di ti pukis ni Tata Tinaw. Wan, bagay naman. Jak magustuhan ti kas ja pukis na. Kat no bagay naman. Bagay na ayamay. Saan tupay? Hay kat ti in-suggest ko kenkwa na itay. Na, adala ka na yung timay bagam. Suggestion ko laeng bat Suggestion mo na lawlawatang bakit. Anya ko matibibiyang mo. Kat saan mo't asikat asawa ni Tata Tinaw? Saan nakamot nga anak? Agraman pukis ti asawa ti sabali, pakibiyangam. Sakit mo sa amot tindi na. Ay saan Ay. Awan sakit ko. Ibagbagak laeng dagiti makitkita. No saan da daw dawatan ti suggestion mo? Agtal na kalatan. Naawatam. Anya ti ko na Mualdo. Saan ka nga agawid iti duang aldaw? Wan, ni boss ti mawag itay. Ay nawaw. Papanan niyo aya? Reperin mi ti rest house day di Bagyaw. Okay. Ti kanain ko nga ibiling king ka. Liklikam ti makiapa. Sa nagaputa awanak iti duang aldaw diti balay makiap-aba ka manan. Ulit temet. Ang mga nodan tumanan ti karuba nga umawag na wanak dito'y balay Di ka agar-aramig diti pagparikodak. Nalawag. Wan. Masabakin doon bigat. Sikanton ti makamo dito'y balay. Nagititarakin ko. Di mo liplipatan na bakan na. May salang gaya mente na bati a maintenance mo. Lo siya bakay. Pang may sabulan laeng nga mintiinyag ni Melissa ide lakay. Ibagam kan Jose. Tawagan na. Nalpasen, impatex kun itay agsapa. Anya ti kunana. Mangyag ka de. At dati trabaho na ita. Inton bigat ang makaumay. Nasayat mat ngaron no kasta. Kaslaawan ni Waldo di tabalay da lakay. Wan, at nakano ti aramiden dayjay Bagyaw. Isumat ti kunanay dinasabat ko ditadala ni dinaminsan. Isumat lagayam abugkaw day taninya itay awan ka. Apay kanaw. Inapa namanen ni Sabit akaaruba Uray saan da daw dawaten ti suggestion na. Nagadulat tang ibagbaga na. Di mo't umaday tamakyap. Apa? Ay, naku nampay lakay. Talaga siguro asakit nan. Naimbag ko tasimang pati asawa ni Sabay. No saan, ang mga no nagpinungot damanang di taparaangan da. Agrubuata kaon lo siya bakay.
Wan lakay, ano sampay laang timapan iti bangkag asiksika. Naskan nga urayek ni Melissa. Okay laang kanyak bakit? Di bali tabasit laangan ti maimula. Sigurado amalpas ko adagos. Tibalon mo nga ay, inalam ka din. Aywan, saan pa'y gayam bakit? At da iti lamisaan. Makitam da ita, managlilipat kamot at talaga. Di karumrumwar no awan pa'y ni Melissa bakit? Apay kuma, agsagadaklaan ba't iti paraangan tayo? Sa kanto agsagan no sumangpet ni Melissa. Amagan no makita na kadayta ninya, ket kumkumpurmi manan ti bagana. Amagan no saktan na ka, ket awan ti makakita. Amok ti ugali dayta a tao. Bakit manwin nulakay? Apaan na amen. Awan ti pakawanan na. Ay nawaw, makabuhulan lang, naudi ang nagkita tangam. Kastamat tinti lang ang Melissa. Bimakit kamat. Saan asikati gagarak dito ninya? Aglisi kay tidalan ko. Na. Kasarsarita ka, di naktalikudan. No awan maaramidam, maturog kalatan. Wano saan, agtutbras kamat tani, makaulaw mat isang aw mo. Gapo iti kababantay mo iti biyag ti sabali, di mo masangot ti ag-toothbrush. Anya ti kunam. Kinunak, ag-toothbrush ka. Adayo ka nga maangot ko ti sangaw mo. Ulitem man ti imbagam. Anay ko, tibok ko, ibatam. Bastos ka, no pisikalan ti kayat mo. Sige, itad ko kan ka. Saan ka akabutang? Anay ikaw, tirupak! Anya, kurang pa'y? Anya nga ito'y narabid mo itirupak. Anay, nagsaniit mat. Di ka madanagan. Saan agrabe ti sugat tirupam? Ngam no saan nakpayasardengan, namnamaam amanayunan dayta. Nawatam? Saan man asyak ti bubisitam tanabamban nugak? Talaga makapaasar dahi ta kaaruba yun, Nana Lucia. Kinaramutak pa yung tirupa na. Diyak nakapagtepel. Nakitak nga inpungo na ka. Iso asaan ka mababalaw iti kasta reaksyon mo. Husto mo't kitay tapno makaraman mo. Ay, maasarak, Nana. Nabambannog lang arudan ti tao, kas jepay lang ti pasungad naman. Gunggo na. Ti kunana siguro kat kabuteng mo iso akasta. Di na ninamna maapatulam. Nagangot mo't nga ti sangaw na, Nana. Biyag ti sabali ti tao ti bambantayan na. Di nan masangot ti ag-toothbrush. Imbis nga umay ko lang itulod ti agas yo, awanan. Nakiapa akmanan adi na oras. Agtatal namat taninin niya itay limaba sa kiti paraangan da. Lucia bakay? Amangan no nakaamiris beten alakay. Nagapadakin ni Melissa itay aldaw. Apay ka naw? Basol na mataang amumutang ti ugali day tatao. Ay nawaw, naimbag ano awan tinadangran. Nasugat ka nung arong tirupan na. Isusamot jay kasla karamot anakitak itay. Wen, ni Melissa ti makagapaw. Kahit ni Melissa, kumusta may? Nasakit ka numot ti ulo na, taimpungot ka ngarod day ta babae. Rumba nga may barangay ti kasta klase ti tao bakay? Ay nalakay, namin anumot ten anay pabarangay. Ngam awan latamot, talaga asakit na siguro kunak manan. Ay nawa, anyat na pasamak iti rupam ninya bakay. Awanak lang iti duangal daw, nasugat mo tay. Di mo ibaga anak iapa ka man ay. Kwa, waldo lakay. Kinaramot ka liti pusa, wano tao. Jay pusa Abay, ada imay apusa dito balay? Wan, idi abugag ko ma. Rupak betan ti kinaramot na. Ay nawaw, no sa dino mo tinagapuan dita pusa Ay, hijak man amo lakay.
Hanggang sa nabali, aging bagtumat laang. Ay nawaw, nakapigpig sa mati music dagita kaaruban. Birthday ka no, may. Mabalinmat nga awan music. Suggestion ko laang manan Unay kan bakit? Bayam di balay tay talaang may. Makarengreng nga rod. Awan ano kasta ka na yun? Kaguram amin ti karuba. Awan ton ti makigayim gan ka. Saan ko kasapulan ti gayam? Amom ninya bakit? Mayat no makigayim ka may kalagi ti karuba. Tapno addaman ti guys istoryam ano kasta nawarak. Saanan? Kontrolom ngamin tangiwat mo. Dahito ti saan da kahit keng ka. No adda ngamin ti makitam. Adda ka na yun ti negatibo ang maisawang mo. Isong ano kasta nga adda ti birthday wano agkasar. Di da ka ayaban takasta ka. Siga manggayam na nalo siya. Iyag ko laang to'y makan apara kada kayo, Waldaw. Ha? Intad ti kaaruba tayo ang nag-birthday. Ay nawaw, agyaman ang kalaunay, nana. Ay, gayam, kumusta mo tantirupa ni bakit mo akinaramot ni Melissa? Anya ti kunam, nana? Kumusta tirupa ni ninya akinaramot ni Melissa idinagapada ko na. Kasta? Kinaramot gayam ni Melissa dahi dyan, nana? Ti ko nanininya kanya ka, pusa ka no? Taimpungot ka no ni baka umaw, iso abim malas matan. Anya? Ay nawaw, nangalaam ka dagita amakmakan Waldo lakay. Intin ni Nana Lucia, naggapo ka no dita karuba. Anya? Makitam da ita? Uray dakis ka kadagiti karuba, nasaya at dalata. Iso na laang ta, masungbatan da, ano kastaan na punuan da. Agraman taropam. Ti ko nam kanyak, kinaramot ti pusa, sa magayam. Ay, kinapudno na lakay. Nagapa kami ka ni Melissa, idiawan ka. Tibiling kukin ka, sakba pimbanawak, kitliklikam ti makiapa, ngamanyay tinaramin mo. Maudi day jayon lakay. Rumbang laeng. Taamangan no, jay police station ton, di pagturungam no maumaraking ka. Di pilamang ngamin mo, tangiwa mo. No awan tinasaya at nga ibagang bakit. Sana day ta kinatangsi mo, ti pakpakan mo. Di na konsermunan Nakaamiris akon lakay. Isu nga rod adi na kon mangag ngagbugka-bugkaw di ta paraangan. Takayat kumatan ti agbalbali. Gan mangrugi ita. Liklika kun ti agsaw iti dakes. Iti kasta, maadaanak mamot iti gayam. Kasta bakit? Narigat no kaguram amin ak arubam. Awan tong ti gayam mo no kasta kalatan. Ay nawaw! Liklikam ti makiapa kadagiti kaaruba ken kabaranggayam. Iti kasta, kat matulungan da ka no adanto ka sa pulang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.